Opposition leader Rahul Gandhi na Bharat ki miyamda kamliba hu asi kuina chatloi mipum khudingmak mikap thoklabani haina Bharatiya Janata Party Manipur Pradesh ki senior vice president and nimbas na phongdroli wafam asing asi nitya ipa chuthekla leiba thambal sanglen da pangthokpa paugi mifam amada phongdokibani mangna makha taradun hai democracy chatpa leiba amada opposition party ama oiriba Indian National Congress na fazadaba wahi sijanaduna vote hurale haina Bharat ki kasin koyada sandokna bakona riba simagyumpam yawda wafam ne makhal kaya ge campaign chatharaga miyamda aranbo wahi haiduna miyambu lana lamjingba simak laibaktivani vote kanana huranba tawi tawdi haibasi mayak sengna khanglabo wafamni Narendra Modi na lusingba NDA ge lenga asina tawriba afaba thabak thorom singthabagi muhuta miyamda aranba kaya haijinduna matamamada Congress party na palingai toromba aranba kaya du kupsinnabu honari karigomba Congress party na aranba mata tawdi hairagadi vote hurale haina BJP bu claim tawriba sigi asengba chumba sing puthok u haiki amadi Congress party na mating leiragadi hojik thokliba lan asigi chapchaba wafam ama miyamda thamu haiki Congress party asi miyamna yaraktaba masing hengalagli English ani sum number dagi lising ani taramari fawbada tawhaidaba tongan tongan ba makhal kaya gi scam kaya ma torombagi dama ngasi Congress party bu yaba missing hantaragli vani aranba tawgiba kaya du gi parama tambiri vani matam kharadi wakini haibaga loinana Congress party gi fataba wakal thadu u haiki si kansura sampurda le memori le kangpi side le nakana tongan akoi singam sum tambaka loina akoi gi keno sing sida hill sing sida le kunga akoi gi mioi si khadi handen ba ho loina handen adumai to dana akoi gi tambaki maruina akoi gi suwor mayai sida le akoi gi ITP haitare nakana magi akoi su akoi sida handen punam adubu hojik sarkar lokhalaiba keno sida hairati arang nahanda akoi thadu buruki sinau sing kharela aga akoi tampaki akoi maruina maiti gi akoi CSO sing wari sanadana masai thokriba thobok se loisanna bagi lambian ma keno ta usang masigi lambi se janjana paib se yamna chauba akoi gi praja sing maiki gi CSO sing maiki gi chauba khongthang amani masida akoi gi sarkar ni maiki gi su tawya ga tawgi haidi wafam ji